Hello, ntawm no kuv yuav piav ib tug viv ncaus nws xa tau nws ib zaj neej neeg dab tuaj rau kuv na. Nws hais tias, nyob zoo siab, thov koj pab piav kuv zaj uas neej neeg dab ntawm no rau sawv daws ho tau mloog thiab. Kuv yog ib tug tib neeg, kuv ib txwm mas kuv yeej pom pom ub pom no, vim tias kuv lub qhov muag thib peb nws yeej qhib, ces kuv yeej pom pom ub pom no na. Qhov ntawm kuv yuav piav rau koj es thov koj pab qhia rau sawv daws no mas, nws yog los ntawm ib lub tsev uas kuv tus nus thiab kuv tus nyab nkawd tau mus nyob, nkawd nyuam qhuav nyob tsis ntev dhau los no xwb. Lub tsev ntawm no nws yog ib lub tsev me me aiv. Tus tswv mas yog kuv txiv ib tug phooj ywg. Ces kuv txiv tus phooj ywg ntawm no nws muab xauj mas nws muab xauj rau cov Hmoob nyob ib yig dhau ib yig dhau los xwb na yom. Ces yav tag dhau los ob xyoos dhau los no mas kuv tus txiv ntxawm thiab kuv tus niam ntxawm nkawd tau mus nyob lub tsev no na. Ces thaum xyoo 2023 no nkawd nyuam qhuav tawm, kuv tus nus thiab kuv tus nyab nkawd thiaj li mam li mus xauj nyob. Qhov no kuv tsis tau mus txog lub tsev no dua li thiab, tiam sis nyuam qhuav tsis ntev tas los no thaum kuv tus nyab thiab kuv tus nus nkawd txawm ua ntaub ntawv tag nkawd yuav mus nyob, ces kuv thiab kuv tus nyab wb mus puag pem ib lub tab laj IKEA. Wb mus yuav cov khoom rau vaj rau tsev coj los tso rau hauv. Wb los mus rau pem lub tsev ntawm no, nws nyob li ntawm 7 mus rau 8 moos tsaus ntuj ntawd, vim tias thaum wb yuav cov khoom rau hauv vaj hauv tsev no tag ces wb laib muab nqa coj mus tso rau tod ne yom. Lub sij hawm ntawd mas nws twb tsaus ntuj zem zuag, yeej tsis pom ntawm qhov muag li los. Ces kuv tus nyab no mas thaum wb mus txog pem lub tsev txaus ntshai no mas kuv tus nyab nws tsis xav mus lub qhov rooj uas front door na, ces nws yuav kom wb mus sab nram qab lub qhov rooj nyob nram back door. Ces thaum nws qhib lub qhov rooj ntawd no mas, nws qhib kiag mas lub qhov rooj ntawd ntsia ntsoov tus taw ntaiv mus rau hauv lub basement na. Ces wb nqa cov khoom coj mus rau hauv cas thaum kuv nyuam qhuav nkag kiag lub tsev no xwb kuv hnov txias zias rau hauv kuv cov pob txha los mus. Kuv saib ua li cas twb taw teeb lam lug rau ntawm hoob nyob los mus rau ntawm kitchen ntag os. Tab sis ua cas ntawm tus taw ntaiv nkag no mus rau hauv lub basement mas wb tsis tos teeb ces nws tsaus ntuj ne yom. Nws yeej tsaus zim zuag, tiam sis vim muaj lub teeb ci me ntsis ntawm qhov rooj los mus ces nws yeej ib nyuag pom me ntsis os. Ua cas kuv txawm cia li pom ib tug poj niam hnav ib ce khaub ncaws Hmoob, nws sawv puag hauv qab tus taw ntaiv ntawd, nws saib saib tuaj, nws tsis ntxav li na, nws saib ntsoov tuaj rau saum kuv no. Ces kuv ntshai muag ceev ceev, ntshai muag ceev ceev a, ces kuv txawm xav tias tsis yog kuv lam ua zem muag xwb cas ne. Tiam sis ua cas kuv mos qhov muag ntshai muag tag los nws yeej tseem nyob ntawd. Ces kuv ceeb na, ces kuv thiaj li hais tias, Phij, niag ntsej muag, tuag cas, cas kuv tseem pom koj thiab. Ho, kuv ntshai tiag tiag li os. Tiam sis mas kuv yeej yog ib tug tib neeg, kuv ib txwm pom pom ub pom no thiab ces ntshai npaum cas los zoo nkaus yus muaj qhov hais tias yuav tau siab tawv na yom. Ces kuv hais rau kuv tus nyab tias, Nyab, koj los no, Koj saib koj puas pom ib yam kuv pom? Ces kuv tus nyab los, kuv tus nyab saib, ces kuv tus nyab tias kuv tus nyab tsis pom dab tsi. Nws tsis pom dab tsi nyob hauv basement li as, tsaus ntuj nti tua qag rau hauv xwb. Ces kuv tus nyab tias tej zaum kuv xav ntau dhau xwb tsis muaj dab tsi. Tiam sis lub tsev ntawm no mas kuv yeej hais ncaj qha na, nkag kiag rau hauv xwb mas yus lub cev thiab yus tej plaub hau tej pob qav kaws mas yeej sawv tag li, txias txias siab heev. Ces thaum es wb nqa cov khoom coj mus cia rau hauv es lub hoob nyob tag na, ces wb yuav rov qab tawm los, ces kuv mam rov qab xauj ib zaug ua zaum kawg saib zoo zoo na, hais tias puas muaj dab tsi tiag tiag. Oh my God, siab, nws yeej tseem nyob ntawd tiag tiag li os, nws yeej nyob ntawd ntsia ntsoov hauv tus qab taw ntaiv hauv tuaj, ntsia ntsoov tuaj li os. Ces kuv dhia ceev ceev mus rau lub tsheb ces kuv ceeb tag li os, kuv xob pob qhov qaws kuv ntshai los kuv ntshai li. Hnub tom qab ntawd na, kuv mus nqa cov khoom coj mus tso rau pem kuv tus niam ntxawm thiab txiv ntxawm lawv lub tsev na. Ces kuv ntsib kuv tus niam ntxawm thiab txiv ntxawm es ob tug es nkawd nyob ob xyoos dhau los ntawm lub tsev ntawd na. Ces kuv thiaj li hais tias, Eb niam ntxawm, es ua ntej nej mus nej tawm tsev es koj puas hnov qab nqa koj ib co khaub ncaws Hmoob nyob hauv lub basement na, los yog koj yeej nqa txhua yam tawm tag na? Ces kuv tus niam ntxawm hais tias, Peb tsis muab dab tsi tso rau hauv li as, peb yeej nqa txhua tsav txhua yam tawm lawm as, tsis tso khaub ncaws rau hauv li lauj. Ces kuv tus niam ntxawm thiaj nug kuv tias, Es koj pom dab tsi na? Es koj nug li ko koj ho pom dab tsi? Ces kuv thiaj hais kuv niam ntxawm tias, Ub niam ntxawm, es hnub ib kuv nrog nyab nqa khoom coj mus tso rau pem tsev pem, ces kuv pom ib tug dub lus nws sawv puag hauv tus taw ntaiv basement saib ntsoov tuaj rau saum lub qhov rooj nkag mus no na. Ces kuv tus niam ntxawm ceeb nthav, poob siab nthav, kuv tus niam ntxawm thiaj tias, Ua, koj pom li ko ces yeej yog, rau qhov hais tias peb mus nyob lub tsev no mas tau ob xyoos no mas yeej muaj ub muaj no los phov los taug kev mus mus los los tsheej hmo li, tab sis mas koj txiv ntxawm wb yog neeg laus ces wb siab loj ces wb nthe nthe thiab wb cem tias tsis paub txaj muag li, cas peb nyob lub tsev no peb them nyiaj rau na. No wb cem cem li no peb zaug ces xyov niag ntawd nws kuj npaug zog tsis phov tsis ua cas, tab sis yeej sij los thab peb tus me nyuam thaum tsaus ntuj tas li tas li xwb. Tom qab thaum niam ntxawm hais ntawd tag rau kuv mas kuv mas tshiab pob qav kaws tshaj plaws li os. Tiam sis kuv tsis xav hais ntau tshaj qhov no thiab, kuv qhia rau koj hais tias kuv tus nus thiab kuv tus nyab nkawd twb, tam sim no ces nkawd twb ho tsis nyob lub tsev ntawd lawm thiab, nkawd twb no khiav tawm lub tsev ntawd ntawd lawm. Vim tias kuv tus me nyuam xeeb ntxwv es nkawd tus me tub muaj 4 xyoos na, nws ntshai ntshai mus hauv lub basement, ces nws yeej tsis kam mus li na. Ces ua ua ces zoo nkaus kuv tus nyab kuv tus nus nkawd xav xav ces nkawd tias nkawd lam mus nyob hab si zoo nkaus tsis tshua tau luag thiab. Nkawd tus me tub pheej no quaj quaj thiab pheej ntshai ntshai li ntawd na, ces tej zaum yeej muaj dab tsi nyob hauv no, nkawd cia li tsis kam nyob lub tsev ntawd nkawd ho tawm. Es kuv sau qhia no rau koj, es koj mam li ho muab piav rau sawv daws tau mloog nawb mog. Ok, ua tsaug na, thaum kuv piav no yog 2 moos 1 tag hmo na, es no yog nej ho nyiam mloog thiab no los peb mam li sib cog mloog txuas ntxiv mus tom ntej no. Li ntawd nawb, pw zoo nej os. Ua zoo tsheb nej lub basement nawb.